Nisoenggipa knatimsoenggipa sakantikon TJLK Official Channel-ona rimchaksoa. Da·alba an·ching a·gilsakni koborrangko mingsa mingsa dake niangskana. Da·alni tarik 13 ja 10 2023, Sombal antam. Indaken an·ching da·al antamoba a·gilsakni koborrangko knaeba ma·sirangskana. Da·alni skanggipa kobolni gimin niangchina. Da·alni skanggipa kobol ian batanggimin sal someo Turao winchal kepadalna dabianio hunger-strike ka·anio aditan hala ong·anirangkode pilakan knaa. Indaken iano hala ong·a baksanaba police-rang aditan saknaniko man·a aro private garirang baitaba bolrangni gita so·chipe galaniko nikna gita man·a. Uni gisepon iano hala ka·giparangko social media-ni through video-rangko niroroemingna da·alo bang·a manderangkon songsal noksalo dilgipa pilakkon jail-o chipa ba rim·a inemna koborrangko man·soa. Indaken iano jemangkon rim·achim da·alo pilakkon watpilaha ba jail-o chipgipa manderangko da·alo jokatpilaha inemna koborrangko man·soskajok. Minggipin kobolni gimin niangskana. Minggipin kobol Mumbai songjinmao da·al salni bako dal·begipa building-ko wal kamaha. Uni gisepon ia video da·alo social media-o aditan gipaha aro video viral ong·aha. Ia video viral ong·ako nikemna bang·a manderang aiao inmanpil·a. Indaken ia Mumbai songjinmani building ge·sako da·al salni bako wal kame galaha inemna koborrangko man·soskaa. Indaken ia building-ko mai dake mancha wal kamako da·o maming dakeba ma·sikuja aro ia ge·sa video viral ong·gipaoba iani gimin talataba aganaba dongja. Indaken kobor ra·chakgiparangna uiatani gitade ia noko lak ba crore-ni gamrang dongachim ua pilakkon da·alo wal kame galaha inemna koborrangko man·soskajok. Bilongen dukni kobol iani nokdangni manderangna maini a·sele wal kamachim da·alo maming dakeba ma·sikuja, haida uamangni chanchichipani gitade ian current short ong·na nanga. Uni giseposa ia nokko indake wal direct kamchakataha inemna koborrangko parakatska. Minggipin kobol ian South Garo Hills Dongarao mija salni bako bike ge·sa accident ong·a. Koborrangko man·soani gitade, mijal salni bako ia bike ge·sao sakgni manderang gadoemna garirangko speed ong·e silbaachim. Uni gisepon pickup bolsao chatinggrikemna a·sel ong·aha inemna koborrangko man·soska. Indaken ia a·sel ong·ani gimin niatgenchim ong·ode ian Rongarani Gulpani Padal Mission sambao ong·a obosta. Uni gisepon ia bike-ko gadoe re·bagipa sakgnide aditan saknabe·aha. Indake sakna man·genchim ong·oba uamangni janggi mangmangde dongkua inemna koborrangko man·soska. An·ching garirangko salengon name dake saljanichi ba garini re·ana gariko salpetpetanichi ia obostarangko an·ching chagrongna gita nangenga. Aro an·ching Garo Hills-o askatang dakemna garirangko salanichi bang·a manderangan an·tangni janggitangko gimatengaha. Minggipin kobolni gimin niangskana. Minggipin kobol ian India a·songni damsa biapo da·alo me·chik saksako sakbonga manderang til·ekemna saknaata. Koborrangko man·soani gitade ia me·chik saksa nanga kamna a·palchi ong·on baengachim, uni gisepon ia me·chikko sikdraemna sakbonga manderang bodol bodol til·eka. Uni ja·manode ianoko skochi botolrangko doka, indaken uani skorangko an·chirang ong·ata. Indaken da·alo bang·a me·chikrangna simsakbeani ong·enga. Sal somerang namja, uni gisepon na·simang walni somerango ba salni somerango chel·begipa biaprangona roramjachina. Mai dakode ia obostarangko mande sakantian chagrongna nangjana gita. Indaken salantion ia obostarangko an·ching knasona gita man·a. Mija re·anggipa sal mangmangosan kobol ge·antion ia koborrangko knana gita man·achim. Uni gisepon sal salgni gisepon da·aloba knasona gita man·taiskajok. Batanggimin sal somerango apsan dake ong·a, da·aloba ian apsan dake ong·pilenga. Maina a·gilsak namja baksana manderangba namjaenga. Uni gisepon pilakan simsakna gita nanga. Aro an·tangtangna mikrake dongchina gita na·simangko mol·molatna gita bilongen kusi ong·bea. An·chingni kobolrangna matchota, nisoenggipa sakantikon mitelbea. Pringni bako an·ching aditaming koborrangko knae ra·skana man·gen. Nisoenggipa sakantinan attamnam.